Phalaphala FM na Radzambo Cultural Foundation vha vha ḓisela miṱaṱisano ya mitshino ya sialala 2017. Mugivhela wa ḽa fumiṱahe Ṱhangule ndi Visa Kiva Maxaxasi Xitshayitshayi Xibelani Mutshongolo na Kuthauza Bungeni Stadium. Ri thusa nga awara ya malo nga matsheloni fhethu hoṱhe, ra thusa vha siho vho bva kha miṱaṱisano. Kha vha ṅwalise zwino nga u ṱavhanya kha Jewel Ṱangulani kha 015 290 0038 kana Rendani Mulaudzi kha 015 290 0260. Ri ṱangana midavhini.